M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndikukulandirani lero ku programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero Lamulungu pa 17 Septemba 2023. Ndipo ndi Lamulungu la 24 Pachaka. Mawu alero akutipempha ife kukhala anthu okhululuka nthawi zonse. Kukhululuka kumatipangisa ife kukhala afulu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi. Mphunzitsi mutu 27 ndime ya 30 mpaka na mutu 28 ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Christina Mwale kuchokera ku St. Augustine Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma mutu 14 ndime ya 7 mpaka na 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Jane Kadosa kuchokera ku St. Mary's Parish Ntaja mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyo woyera. Mateyo mutu 18 ndime ya 21 mpaka na 35. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Mkwiyo ndi ukali nazonso zoyipa zazikulu. Munthu wochimwa amakhala nazo ziwiri zonsezo. Munthu wokonda kulipsira zake nayenso adzamulipsira Ambuye amene amawerenga machimo ake. Ukakhululukira nzako amene wakuchimwira, nawenso Ambuye ukawapempha adzakukhululukira machimo ako. Ngati munthu asungira chiwembu nzake, angayembekeze bwanji kuti Ambuye adzamumvere chisoni? Ngati sachitira chifundo munthu nzake, angapemphe bwanji Ambuye kuti amukhululukire machimo ake? Ngati amene ali munthu chabe asunga mkwiyo osafuna kumkhululukira nzakeyo, iyeyo ndani adzamukhululukira zolakwa zake? Kumbukirani kutha kwa moyo wako, ndipo lekeratu chidani. Kumbukira kuti udzafa ndi kuola, ndipo sunga malamulo. Mokhulupirika ganiza za malamulo, ndipo usakwiyire nzako. Kumbukira chipangano cha opambana zonse, ndipo ukhululukire nzako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma mutu 14 kuyambira ndime ya 7 mpaka 9. Palibe ndi mmodzi yemwe mwa ife amene amakhala moyo chifukwa cha iye yekha, kapena kufa chifukwa cha iye yekha. Tikakhala ndi moyo, moyowo ndi wa Ambuye. Tikafa, timafera Ambuye. N'chifukwa chake, ngakhale tikhale ndi moyo kapena tife,
ndife awo a Ambuye. Paja Khristu adamwalira nakhalanso ndi moyo, kuti akhale Mbuye wa anthu akufa ndiponso wa anthu amoyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu 18 ndime ya 21 mpaka na 35. Pamenepo Petro adazamfunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atamandichimwira ndizamkhululukire kangati? Kodi ndizachite kufikisa kasanu n'kawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu n'kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu n'kawiri kuchulukisa ndi 70. Sono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanisa antchito ake kuti iwonenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, adabwera ndi wantchito wina amene anali ngongole ya ndalama zochuluka kwambiri. Ndiye popeza kuti adasowa chobweza ngongoleyo, mbuye wake uja adamulamula kuti amugulise wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse, kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adamugwadira nati, pepani ndikukupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamveradi chifundo, ndipo adamukhululukira ngongole ija namulola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito amzake, yemwe iye adamukongoza ndalama zochepa. Adamugwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, bweza ngongole yanga ija. Apo wantchito mzake uja adazigwesa pansi ku mapazi yake nati, pepani ndikukupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani. Koma iye adakana nangomponya mndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi, adamva chisoni kwambiri. Adapita kukamfotokozera mbuye wawo zonsezo. Sono mbuye wakeyo adamwitana namuwuza kuti, wantchito woyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene udadi ndadaulira. Kodi sunayenere kuti iwenso umuchitire chifundo wantchito mzako, monga ndidakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo adapsa mtima kwambiri, nampereka kuti akamzuze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso, Atate anga akumwamba azakuchitani zomwezo, aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la Mphunzitsi akutionetsa kuti tonse ndife ochimwa. Koma ngakhale ndife ochimwa, Mulungu amatichitira chifundo ndipo amatikhululukira machimo athu sayang'ana kulakwa kwathu, kuti amatidalitsa, amatipasa zaulere zake, ngakhale nthawi zambiri timachita zosiyana ndi kufuna kwa Mulungu. Izi zikutisonyeza kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wachifundo, amene sayang'ana
kulaka kwathu, amene sayang'ana kufowoka kwathu. Koma pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ife timakhala anthu osungirana mangawa, timakhala anthu osungirana zifukwa ku mtima. Mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la mphunzitsi akutimema ife kuti tikhale afulu, kuti makamaka pamene tikhululukira ena, ifenso timakhala afulu chifukwa chimene chili ku mtima chimachoka. Ndi chifukwa chake mu uthenga wathu wa lero tikukumana ndi Petro amene akumfunsa Ambuye Yesu kuti kodi mnzanga akandichimwira ndimukhululukire kangati. Petro akuzimva kuti kukhululukira ka 7 nkokwanira, koma Ambuye Yesu akumiyankha kuti mnzako akakuchimwira osati kumkhululukira kasanu ndi kawiri kokha iyayi, koma umukhululukire 77 times 7. Kwa ena amene timatha masamu titha kumawerengesera kuti kodi 77 times 7 ansala ndi chiyani. Koma Ambuye Yesu sakutanthauza kuti anzathu akatichimwira tiyambe kuwerengesera kuti mpaka tizoti atikhululukira kwa mlingo wokwana 77 times 7. Chimene Ambuye Yesu ali kutanthauza chakuti ife nthawi zonse tikhale okhululuka. Anzathu akatichimwira tiwakhululukire nthawi zonse posawerengesera kuti atilakwira kangati, chifukwa ife tikamakhala pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timamulakwira Mulungu munjira zosiyanasiyana. Mulungu kapena Ambuye Yesu sayang'ana kuti ife tawalakwira mwanjira yotere kapena tawalakwira chonchi kuti amatiwerengera mmene ife tili kulakwira iyayi. Ambuye Yesu ndachifundo kuti sawerengesera kulakwa kwathu, iwo amatikhululukira nthawi zonse kuti mpakana timadalisidwa ndi Ambuye Yesu ngakhale tili ochimwa olo tisali oyenera kukhala pamaso pa Mulungu. Chifukwa chinakhala kuti Ambuye Yesu kapena Mulungu amadalisa anthu okhawo amene ali oyera mtima, amene ali oyanjana naye. Bwezi enafe zitatonekera ndithu chifukwa pamaso pa Mulungu ambiri mwa ife ndife ochimwa, sitiloyenera kulandira madaliso a Mulungu iyayi ngati Mulungu amadalisa anthu okhawo amene amachita kufuna kwake, anthu okhawo amene ali oyera mtima. Yesu Khristu anabwera pa dziko lino lapansi makamaka kuzafera ife anthu ochimwa. Iye adali osalakwa konse, koma anabwera makamaka kufuna kutipasa ife chipulumutso. Nchimozimozi ifenso pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikupemphedwa kuti pamene tikhala ndi anzathu kapena tikhala ndi anthu ena amatha kutilakwira mwanjira zosiyanasiyana makamaka pakukhala nawo, pakucheza nawo, pamachitidwe awo, koma tikawakhululukira tisayang'ane kuti kodi atilakwira motani kapena kuti amatilakwira mwanjira zotani. Nthawi zambiri tikakhululuka sitiyiwala. Munthu akatilakwiranso yemwe tidamukhululukira m'mbuyo timamukumbusa kuti wakumbuka zana lija udandilakwira chakuti. Nchifukwa chani lero wachitanso ichi? Ngakhale tidabuza kuti tidakhululuka, koma timakumbuka zimene adatichitira pazana, zimene adatichitira dzulo. Koma Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti tikhale anthu okhululuka. Pakukhululuka tiziyiwala ndi zimene anzathu adatichitira, chifukwa kukhululuka kumatipangisa ife kukhala mfulu. Chifukwa chake mu uthenga wa Yohane mutu 8 ndime ya 1 mpaka na 11 timakumana ndi Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo amene anabwera ndi mzimayi amene adampeza akuchita zadama. Iwo pakusatira malamulo a Mose anabwera kwa Yesu kufuna kuzamuyesa. Anabwera kwa Yesu kufuna kuti amuweruze mzimayi. Chifukwa malamulo a Mose amanena kuti munthu amene wapezedwa akuchita zadama
amafunika kuponyedwa miyala mpaka na kuphedwa, kugendedwa mpaka na kuphedwa ngati chilango chake. Ndipo Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo atamugwira mzimayiyo, anabwera kwa Ambuye Yesu kuzamfunsa kuti, Ambuye Yesu, tichite naye chani mzimayiyo chifukwa tampeza akuchita zadama? Poti malamulo a Mose amatipempha ife, olo amatilola ife, kuti munthu amene tampeza atachimwa chotere timugende miyala kuti mpaka na afe. Ambuye Yesu anayikidwa ngati mu dilema chifukwa nawonso sadali kusiyana ndi malamulo a Mose, pa malamulo a Mose anali malamulo a Mulungu. Koma Ambuye Yesu pakusinkhasinkha, pakuganiza kuti kodi awayankha motani aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi amene anabwera kufuna kuzamuyesa iye, Ambuye Yesu adawayankha kuti, ngati pali amene sadachimwepo ndiye amene akhale woyamba kumgenda mwala mzimayi ameneyi. Ambuye Yesu adakhala chete, naweramisa mutu wawo pasi nkuyamba kumalemba. Chosangalatsa nchakuti atamva chigamulo cha Ambuye Yesu kuti amene sadachimwepo akhale woyamba kumgenda mwala mzimayi ameneyi, amene adayamba kuchoka adali akuluakulu a Farisi komanso aphunzitsi amalamulo mpaka na onse adatha. Ambuye Yesu adasala ndi mzimayi uja, adacheukisa mutu wake, namuyang'ana mzimayi uja namfunsa kuti kodi anthu onse aja ali kuti? Ndipo Ambuye Yesu adamuyankha kuti, inenso sindikukuweruza, pita koma usazachimwenso. Kodi ife ndikangati pamene tachimwa, koma Ambuye Yesu kapena Mulungu amatipasa madaliso ake kusayang'anira kufoka kwathu, kusayang'anira kusiyana kwathu, kusayang'anira kuti kupera kwathu kuti tiyanjane ni Mulungu. Ambuye Yesu akutipempha kuti ife nthawi zonse tikhale anthu okhululuka, chifukwa nthawi zambiri pamene ife sitikhululuka timakhala ngati tikusunga mangawa mu mtima. Ndiye kuti chinthu chija chimene munthu watichitira chija chimatiwawa ife amene tikuchisunga mu mtima. Olomwina munthu uja amene watichimwira uja sakuziwa nkomwe, sakulingalira nkomwe kuti watilakwira ife. Ambuye Yesu akutiphunzitsa ife timakamba kuti tikhale afulu, tikhale anthu okhululuka. Chifukwa ngati ife sitikhululuka ndoti timanyamula chimtanda cholemera, timazinyamulisa machimo a anthu ena amene satithandiza ife nkomwe. Chachikulu nchakuti mawu athu alero akutithandiza ife kuti tikhale afulu. Kodi kukhala mfulu tichite chiyani? Pakukhala mfulu tisamayang'ane zochimwa za anthu ena, tisamaweruze ena, tisamakhale anthu osunga mangawa mu mtima, chifukwa zoyipa za ena zimatipanga ife kukhala kapolo. Nthawi zonse timatha kuwerengera zochimwa za ena kuti onani awo mmene akukhalira moyo wawo. Kodi ife timaziyang'anira pa ife tokha kuti kodi ife moyo wathu ngotani? Mawu alero akutipempha ife kuti makamaka tikhale anthu okhululuka, tikhale anthu oleza mtima, tisayang'anire makamaka zochimwa za anthu ena, olo machimo a anthu ena kutipanga ife kusowa mtendere. Ngati ufuna kupeza mtendere, tikhale anthu okhululuka pakusayang'anira kufoka kwa anthu ena. Ambuye Yesu akuti pamene ife tikhululuka ndiye kuti nafenso timakhululukidwa, pamene ife tikhululukira ena timakhala afulu. Chachikulu nchoti kodi pamene Ambuye Yesu akutipempha kuti tikhale ife okhululuka, tili ni mangawa ndi munthu wina wake amene akutisowesa mtendere, lero tikupemphedwa kukhala anthu okhululuka. Tiyeni tikhale anthu oyanjana ndi amene amatilakwira komanso ena amene ife tidawalakwira. Tisakhale anthu osunga mangawa. Lero tikupemphedwa kukayanjana ndi anthu amene takhala tikuwasungira mangawa, olo anthu amene adatilakwira koma sitidawakhululukire, kuti tikhale afulu. Tiyeni tizikhuthule makamaka kuzipereka
kuti tikhululukire amene adatichimwira ife amene tidawachimwira, tikayanjane nawo, tikatero tiyenda mu njira ya mtendere. Amen.